Shalom Aleichem, kamurayawan para atong tag sa tagsa nga kinabuhi. Hinaot unta da kita maupay nga panlawas, maupay nga pamurubuot ngan may pagkakaorosa aton mga pamilya or bisan na aton mga pinihigugma. So itato niya na para siya Bayakel. So may da importante nga anunsyo. Hayong Kippur, Moshe iya gin dara ang ikaduha nga lokot or the second set of kuanhan ang tablets ang diin nakasurat ang Ten Commandments. Di ba ansyahan nga kuan ano ka pa ito sa nalokot or tablets ang Ginoo ang nagkuan talaga ang naghimo Ginoo na tanan. Tapos ang ikaduha kay nakita naman ni Moshe nga nagkukunan mga Israelites ang golden cup iya itong ginpusak. Tas ang mga letra ang Ten Commandments nga nakasurat ngadto nagkaklopad ti pabalik ngadto halangit. So ni kaduha siya na ini. So ikuan mismo nag-prepare ang materials ko tapos kinsuguhihan Ginoo Moshe kung ano ti himuon, ano nga baton sa Firestone ang lokot nga ng tablets sa Firestone. So naton para siya na nagtitikang han adlaw nga may dako nga ano ka pa ito na okasyon. So Moshe iya gintawag ang mga Israelites, lalaki, mga kalalakinan, kababayenan, mga kabataan nga iya ginanunsyo nga ang Ginoo Yeshem liwat ano kapatid Yeshem iya papayagan nga an iya baraan nga presensya kaupodhan mga Israelites and iya Shekinah, Hebrew Shekinah or divine presence of Hashem ngan kay an baraan nga presensya ang Ginoo bumayahan mga Israelites mga Israelitas didahan an dako terrible nga dako nga salahan Igel Hazahav orhan kuan ano kapaiton an golden cup. So yan na madahan yung Kippur asya to gin-announce ni Moshe nga Yashem daw aniya daw kuno baraan nga presensya ada na liwat kaupodhan mga Israelites. So grabe kaupay ini nga balita. Moshe iya gin-explain an pagkakasunod-sunod I mean to say Moshe iya gin-explain nga para bumunyog or makaupod nera ang presensya ang baraan nga presensya ang Ginoo haera kailangan nera maghimuhin mishkan ang lugar kung diin ang presensya ang baraan nga presensya ang Ginoo mapahuway. So mishkan kumbaga temporary temple kaya ada pa man area na desierto pero in the future matitindog na first temple na panahon ni King Solomon nga anak ni
David Hamelek, King David, tapos ang ikaduha kang King Herod. So yan na, nasa rin himo siya nga kung gusto niyo bumalik ang baraan nga presensya, divine presence ng Ginoo, kailangan naton i-build it mishkan or place of worship, baga temporary temple in hiya nga ano ka ba ito, parang presensyahan Ginoo, ang baraan nga presensyahan Ginoo umupod kaupod nera. So makukuha nimo nga ano ka pa iton, bisan payak, bisan diri dako, diri mamahalo ng duro, bisan kuan it presensya Ginoo adto, labi na kung tawo nagkakaurusa kita nagudaton na riyan na disyerto dito na ra ditindugon it mishkan it Ginoo, it place of worship it Ginoo. So maukan nimo nga bisan atong tagsa nga panimalay, bisan itaton mga balay, diri good mamahalon payak, tuman lang nga nakatinog at mga balay. So may da naton mao pay nga saragbot, Diyos nun at panimalay, tamay at mga kuan papasunod atong panimalay, may respeto, may dignidad, tagaanin dignidad bawat membro at pamilya. Tapos nagdadayo kita't Ginoo, presensya at Ginoo, bisan di raman tiya parang nga presensya, pero I mean to say may dalagya sacredness kay it pinaka ano ka pa to, sagrado o usang sagrado it pinaka gutay nga sagrado nga unit it usa nga nasyon it pamilya. Kay pamilya nagtitikang hit usa nga lalaki nga babayi nga ginpag-usa hit Ginoo. So kung kakasal nga ni it lalaki nga babayi it Ginoo, kaupod nira, kabunyog nira, kay siyahan nga commandment it Ginoo it tawo pro urbo or procreate. So pagpadamo siya iton nga paano mo pagpadamo kung wala ng masawa. So hinaut unta nga it mga batanon niya na mga batanon kadaraganan, hinaut unta bumalik itera tama nga pamurubuot nga magpalagahit kuan ba diri la magpalagahit paghimon usa nga pamilya diri nga puro kaartihan, puro mulay la, waray diri ginahatagan ni payeng sagrado it pagtindog hit pamilya nga kuan ba, pero may dagap siguro, may pa mga siguro makabatanan nga sugad dito nga na diri mulay kung gusto talaga magkamiaden ka partner, mag-aasawa, pakasal, titindogin bago nga magtitindogin usang pamilya. Kay mga kabataan yan diba na influensyahan na hit kuan mga yara nakikitaan mga artista. Kung tinuod la kung iyo isipon it mga artista makaluluo ito nira noon niyo nga makalilipit tira kinabuhi kay nakikita niyo it kuan limelight sikatera malamrag kira kanti kami it focus it lente it mga kamera ada era, pero tinuod kuan hera
preso hera bilanggo hera it era ilusyon kay huna-huna example artista ka tas sikat ka, so bisan bisan pa man ka pa iton, bisan pa man pag gusto mo magpakasal makukuring ka pag desisyon kay siyempre itim karera babayaan nimo kay kung mag-asawa ka naman mag-iiba naman itim karer o siya iton nga makaluluoy iton hera kay bisan gusto nila maging magtindogin bago nga pamilya, usa nga pamilya malipayon nga pamilya di ra nila mahimo kay agit era ilusyon na hadlok era nga basta nga nila mag-asawa malalaos sira. Nakaluluoy it mga artista nga iba. Itibang mga artista mulay-mulay la. Makikitan mo tira kinabuhi waray peace of mind after atuig ba naluwat at mga padis mahugaw indoro. At pagkita ko nga nito na harap magan ko na modern prostitution kay iba-iba't mga partner waray na mga abudo makaluluoy iton hera. So mga kabataan tiron tat nera himuon nga kuan ba dira nera idoluhon it mga sugat yung mga artista nga ka pa iton nga mopet yung bubuhat pero ang haros mata ng mga artista maraw tira ehemplo ha mga kabataan bisan mga kabaklaan katumboyan hate iton durot Ginoo abominasyon iton Ginoo dapat diri itong allowed dapat kakangalsan iton kakangalsan dapat iton kay dito na siya karugit Ginoo mga las na kamo ako mo itong problema kay diri ko iton opinion ito Ginoo nganit Ginoo it labaw na mas maaram kay kung iisipon nimo paano magdadamot ka baba it mga kabayutan ka tumbuyan paano ra magdadamo kung itira mga partner kasinera di ba siya palang sugod Ginoo nga pro-urbo or procreate di na nera mahihimo so ano tira gin spread itira ni spread kababuyan immoralidad kung mga ngalas kamutak hinayakan okay la iton kay maram ko tayo ginaabat pero dito na akong opinion na tot Ginoo so di ba kita mga tao may naton mga standard criteria hay ba okay la nga suditon pero kung natuod kat Ginoo di ka pwede masaling na sayop it Ginoo mayakan kat Ginoo sayop makagyakan ka mismo ang kulugaringon nga sayop it Ginoo hino it tawo nga may sugad nga pamong-pawong nga pagkusyonan Ginoo it mga tawo nga habubo na it moralidad mga tawo nga hirayon na talaga it Ginoo sanglit kaya nera kusyon Ginoo nga kaya nga tawo man gapito kaya dire ka wala itong problema kung bahit ka o tumboy ka kung asya tim naruruyagan nim it problema it niyayakan nga da Biblia it problema kung imo nabubuhaton paras ba ito hit may naton mga magraot nga thoughts kahit mga thoughts kasi bagala ito mga bisita aton kuhan aton utok gawas sakob pero na mga bisita kumuang ka nga nito magagal ka nga ng bisita nga tumuod kat kinyaya kanit na mga bisita nga dating utok buhaton ning bisayop sampol bayit ka karog nimit lalaki ito na ra marawat iton maramit nayakan Ginoo nga ayaw iton kay abominasyon iton buhaton mo nga niton asya nitot marawat pero kung na may danim desire sugod iton
wala itong problema magkamaya kayo hindi sir kay paano it lalaki ng babae nagkakaruyag pinagit di sir. Pero kung imo na nga na ito himunin to action, pero gusto mo pumatay, kay agitim ka ngalas, kay may naging buhat at usa ibang nga tao, pero diri mo gimbubuhat, wala nim kuan. Asya gin himot at Ginoo kay agit may anger so dito katanan nga mga attributes sa tao ka nga pagtawa, selos, kuan, kung ano, natanan nito naka-embed aton kay inalaw ito't Ginoo. Pero kung bubuhaton mo na nga niya, asya na sa'yo sanglit. Kung bahit ka man o tumboy ka man, wala problema kung sulit to basta ayaw pagbuhatin, imo put into action. Magkukwang ka, magsusulot ka ng babae, bisan lalaki ka, or babae gusto mo suot ka ng panlalaki nga bon feeling mo lalaki ka babaguhon ni magpapatubo kung babae ka gusto mo magkamay adang balbas o di kaya babaguhon ni mete mo mga organs sa'yo piton dito na siya ikaw pat mas maaramit Ginoo nga dakot pagbabasulat namamati ka man niya na unda mabagugutin mo na hunang nga ayaw na ayaw kung kaya mo pa magbago na bumalik kung ano ka ginanak dito himo akong lalaki anak ka nga bilang karugit lalaki tanggal iton ang kahibaro tudot yung kalugaringon nga mahibaro maruyag ha babae ang kung kang ka naman ano ka pa ito tumboy ka naman na rug at babae tudot yung kalugaringon nga maruyag ha mga lalaki kailangan mo ito i-correct kay kung imo nga itong pasagdan itim kalugaringon magbuhat ka hindi ra siya dakot yung pagbabasulan it kinabuhi tao sugad lahit laksihit perukit mata blink ka banay di ka maaram pero timna diyan na 18, 20, 30, 40 tapos kuan mo na di ka na sumabot 60 ka na 70, 80 maluya ka na tas waray mo na himo waray ni mga anak magiging makaluluoy ka waray magati man na himo ngan waray ni mabibilin na talaga nga imo kaya waray man nim anak itat mga anak at magiging bilin nimo kay tikang talaga ta imo flesh ngan dugo so ayaw na ayaw iton kaya mga kabataan pahalagahan niyo tiyo kuan kalugaringon ayaw ka mo hit na mga mulay-mulay daraton Asya kung kamo pagulat kamo ayusan niyo tiyo kinabuhi pag-aram kamo tutoy niyo tiyo kalugaringon mapalapit tiyo kalugaringon Ginoo nga Ginoo kita nga mga tao before kita nga ni mabuhi kalibutan padis kita ngadto langit may partner ngadto langit pagka kaninata kalibutan kailangan bilingon nato nitat partner tinuod na partner aton mga soulmate para kita maging usa at tawo diri makukumpleto kung hiyala kung lalaki lahiya o babae lahiya mag-uusahan kala nga tawo dire kat makumpleto nga tawo tunay nga tawo it union hit babae nga lalaki siya to nga other half siya to nga man tawo lalaki nga babae nga pinag-usahit Ginoo bagintahit Ginoo ito yung mga soul siya kamo nagiging usa nga nahimo na kamo as awan duha nga tawo pero usala it na mga kamo nga kuan kamo kabayotang kamo katumboyang kamo paano magiging usa at sugad ito yung mga desire di ko masisisi kung ginanak ka mo asya ito ninaruragan niyo lalaki or babae bisan ko parehas niyo pero ayaw niyo buhata kung tumboy ka mo pagpakababae lagip ka mo
sulod ka man ka ng babae lagi hap. Ikaw pagbuhatin karautan. Ako di rin iyo ko, hindi ako pag-asawa. Pero ikaw pagbuhatin kababuyan, kahugawan, immoralidad. Kaya wala itong pagbabasulan. May nagyaya ka ng sugad hakon. Di rin itong para akong para tayo. Ay, kuha niyo nga. Wari man may nagya ka na amon nga sayop ngayon. Mga kaeyo. Tudit yung kalugaringon. May mga kuan. Mga bayot na imong lalaki nga nag-asawa. Tapos ang may anak. Happy na yan na. Kaya gintot doon na nara kalugaringon. Kailangan mula dumapit Ginoong numaruhit. Bulig iya nga Ginoo correct God. Yogit pasag nga sudin nga mabubuhay ako kababuyan, karautan, kahayupan. Gusto ko maging normal nga tao. Kung lalaki ako, gusto ko maruyo ga babae. Yang kung na babae naman, gusto ko maruyo ga lalaki. Kaya siya tama. Gusto ko magkamayada pamilya, gusto ko magkamayada mga anak. Asya ito mayakan sangid mga kabataan. Ayaw ka mo mulay-mulay. Dito maupay. Pag-upay ka mo ito yung pang-eskwela, ay try niyo to your best. Pag-ampo ka mo Ginoong ha, mabilingan niyo diretso ito yung mga soulmate. Ito yung other half. Pagpakasal ka mo, ngan pagtindog ka mong pamilya, ngan pagkamiada ka mo anak. Asyat karuyagit Ginoong malipay at Ginoo kong sugad. Pero kung ito yung bubuhat, paliwan-liwanin mga partner, puro larong-luro, nilorong, pabalimbalhin la, bagala kamuhin mga prostitute. Mga paypat prostitute kay ihara kapit patalim. Ano ka pa itong babayaran hara? Kamo, hindi babayaran kay iyo karuyag masababot iyo. Iti kuan level kay set mga tunay nga prostitute. Kay kung hira siguro may daner pagkakataon nga dera magkuri, wari hira kauwat. Anong kapaiton? Dere sugad adara magsusugad. Pipilion na right normal nga kinabuhi nga dere kahugawan. Pero kamo may daniyo choice. Dere kamo nagkukuri, gusto niyo kababuyan. Inamat mas habubuit kuan. Digdinad kamo. Ay, ano ka pa iton? Di ka mo babaydan pero gusto niyo kababuyan. Hera, against tira kalooban. Pero kay una-una niyo and Ginoo diri pa nakakasalat tao, merciful na Ginoo. Manhuna na bisan it matadong nga tao nga kung himoshe kamatay ni Moshe ani faithful student nga Joshua ani naging asawa Rakab kuan sikat nga prostitute pero Rakab nagkuan hiya nagbasot yung mga sala ngin bumalik hiya naging matadong na tawo ngin gipakasalan niya ni Yeshua nga asyang pinaka kumbaga righteous adton mga time after Moshe. Ipapakita aton nga it Ginoo kaya ka kuanon Ginoo pasaylong ket Ginoo kaya ka karauton it Ginoo bisan kung ano man natin binuhatan nga karautan. Kailangan mo lang maging honest itong kalugaringon. Kailangan mo ay open yung kalugaringon at Ginoo ngan mangarok at pasaylo nga ngan umarok at bulig iya nga tagaan kaniyan chance para magbago nga maging nga bumalik nga maging maupay nga tao. Imagine nala greatest prostitute haro sa tanan nga mga kuan kilala kuan Rakab. Mahusay hiya ang kabugusan paghimuan mga tao may upat nga tao nga kuan pinaka mahusay ano usa na ito
Rakab, prostitute, ano say Abigail, ang asawa ni King David, ang usa kuan hi Eva. Tapos asya dagnainom naman ani ba may kuan may argument pero hirakab upod waray argument about ang kang rakab nga usay at pinakamahusay nga babae nga nabuhi kalibutan. Prostitute hiya pero nagbago hiya nangarap pa sa Ginoo nga naging kasal hiya usa nga righteous nga tawo nga leader at Israelites sa namatay na Moshe. Yeshua naging leader. Imagine nala. So wala itong problema. Maka mga prostitute ka mo, pwede pa mga bago. Wala itong masing nga prostitute na kami, wala na kami kuan magbago. Ayaw pagsugad. At Ginoo maluluyon. Kailangan niyo magbasol. Bumalkit Ginoo, open at Ginoo, maging honest ka mo ay sumatati yung mga kuan. I-open na at Ginoo namamati. Ginoo buotan hindoro ngan merciful. Papasaylo ngan mahal na mahal kita at Ginoo. Kailangan natin i-open at kalugaringon at kasing-kasing. Yan, mga ro kitang pasaylo ay yan. Mahal ko tayo bulig nga itatong pagbabago buligan kita niya kay diri madali magbago labi na kung ada kahit environment nga nakukong ka nga maging baboy or kuan maging maraot. So, kailangan mo bumaya iton para diri ka kailangan mo magpahirayo kung gusto mo bugang dem kalugaringon. Balik kita at mga artista. Saan ka mga kabataan na yun pag ayaw niyo ito i-idolohon it mga artista kay makaluluo ito nira. Honan niyo malipira kay example pero may na kuan right mga camera at limited camera pero may nakatutok ka era damo terter kuan era pero iton nga era mga kinabuhi mga fake la iton makurit era kinabuhi ngayon usa pa bisan pa ito nira maging rekorekuhan. Paano kung rekorekuhan ka waray nim pamilya, waray nim asawa, superstar ka waray nim asawa, damot im kwarta milyon pero waray nim mga anak. Una-una it babae nga waray anak bagahin patay. Nga siya tinuod. It babae nga waray anak bagan patay. So ano nim ito milyon waray nim anak. Nim asawa ano nim kasikatan waray nim kuan waray nim pamilya waray nim tinuod nga mga anak so dito ano nim iton it kinabuhi tao dere nahunong nagtitikalagas kita nang kumalagas na kita it mga kondisyon example para mag-anak may limitasyon dere forever so kung lagas ka ng duro senior citizen ka na dere ka man parehas kang Sarah Emeno nga nag-anak 90 years old na dadto 90 years old nag-anak kaya kan Isaac labaw pa senior citizen na 60 di ka na mag-aanak kung lagas ka na ano limit karikuhan ng mga karikuhan imagination la ito ilusyon ni misentabo kung mamatay ka di rin madadara itsentabo kung la ito ano ka pa ito imagination la ito bisa nga magdara yung piso ng tutim lubganan dunot ka natin sentabo dere pa mas nauna ka pa ibig sabihin at mga karikuhan nga niya kalibutan di rin at madadara pero tinuod nga mga bagay nga espirituhanon asya dat madadara ngan dat mga anak asya magpapabilin nga remembrance nato na kalibutan kung reko-rekuhan ka imagine nala kung sa reko kandoro superstar ka damot yung kwarta wala nim anak wala nim asawa wala nim pamilya
para ano pa, para ano ka, ano kaya ka nag-artista para maging prostitute la para dumamot kwarta, and then katapos iton at mahinabo malalagas ka after iton ano man waray kung papamilya ka tatanggalon naman tim ilusyon may mga artista nga mga baltok marami ra kung ano raging kuan nga para lang makakwarta ay wala man iba trabaho man gud iton trabaho man pagiging artista pero may mga trabaho nga diri maupay kay nagahatag karautan na labi na mga kabataan nga diri naiintindi nga trabaho la iton iyo gimbubuhat wa siya iton makaluluoy iton mga artista ayaw na ayaw ka mga kabataan kung namamati ka mo ayaw na ayaw pagsubaran niyo tiraging bubuhat kung tiraging bubuhat kabaliktad tiraging bubuhat tiyo bubuhaton kung harap papalit-palitin mga padis ayaw paghulat pagampod Ginoo umabot at Mr. Right or Mrs. Right tim kinabuhi ngan iwasa ang mga lalaki at mga advice ko iyo pamiling ka mo yung babae nga kuan modest diri nga halos ipakita na bugos niya nga lawas kay wala iton gamit mahugaw iton na tawot sugad Ginoo na diri iton nangangalas at ginuhit immodesty dapat it babaeng pipiliyon nimo may siyahan pinakasyahan nahadlok it Ginoo ikaduha ikaduha na siyahan nahadlok it Ginoo ikaduha modest diri nga ipapakita tiya bugos na lawas it na tanan nga mga kalalakinan for what di ba agi itong tira mga ilusyon kay kurog nira maging piling artista nga kuan ay ano nira okay iton pero diri iton tuod mahugaw iton trabaho la iton inubuat karuyag nga mag burles di ba shit kuan problema at mga kabatanon so ayaw ka mo iton at makalalakin na at advice kailangan at babae na hadlok at Ginoo tinuod na Ginoo ni Abraham Yitzhak nga Jacob kaklaro ko tinuod nga Ginoo ni Abraham Yitzhak nga Jacob asya tinuod na Ginoo iti bang nga Ginoo diri tuod puro lahat mga linorong napakano ka magakamay adang Ginoo nga iba-ibang mga Ginoo kahoy rebulto siya tim Ginoo mas nauna ka pa nabuhan rebulto siya tim totoohan paano ka paano nimo Ginoo kapareha sa mga tawo nga nadudunot lagyap Ginoo diri tawo siya tigam niyo Ginoo diri tawo Ginoo diri kahoy Ginoo diri bato beyond our understanding it Ginoo labaw nga kuan nagarawom it Ginoo tanan na espirituhanon mas labaw kaysa physical imagine na iton asyat kamatuoran it espiritu na hanon mas labaw nga makapangyarihan kaysa it physical asyat titigam na naton ang mga tawo asyat kailangan ang mga babae naman ito ako na-advise sa iyo kailangan iyo pipiliin nga lalaki nga kuan ano ka pa ito may hadlok it Ginoo responsable may tao nga hadlok it Ginoo nga responsable kay mga babae dik mara maayo kay no nga iti yung susunod kuan maraot nga deser nakita na ko tiyo ko lugar ringon minsan tiyo yung pipili nga mga lalaki diri tama puro mga kuan babaero kuan ano ka pa ito mabisyo adik kaya ano kay itiyo kasi kuan diri ka mo naadlok at Ginoo diri ka mo maaramid pamantayan ta mga pamantayan tama diri kay tiyo yung pipili kabaliktaran kay una nato at kalgaringon may the good and evil inclination asya ito nga mapapausa ka mo nga
Kaya mga kababayan, magupay nga kababayan, mga padis, puro mga kuan, mga damot bisyo, drug addict, mga kuan, babaero. Imbis nga, may naruruga era nga mga magupay nga tao, waray bisyo, matadong. Pero doon pipilit ka, gusto nila mas exciting. Mas exciting good man na dati impyerno, at asya ito kuan. Asya ito it angel of death, trabaho. Ikuan na mo, balik taron tim pananawa, kalibutan, tim nakikita ng tim mata, mas maupay exciting. Exciting it impyerno. Exciting it paghimot sala. So diton. Hangit. Pero may da palagi may mga kabataan lagi nga may da pamatado nga pamurubuot. Nga maaram iti ra ginihimo. Maaram lagi apit tama kay haros yan it mga tao it tama sayop. It sayop tama na. It kababuyan pagkitanera kaupayan. Ganit kaupayan ti era pagkita out of passion daw kuno. Out of passion ka naman. Kasi mga tao yan ang mga nabubuhit ilusyon. Di na maaramit tama. Iti ara tama yan na sayop. Nganit sayop, meron bubuhat asya na tama. Una-huna it kamatuuran. It opinion hit Ginoo nga ada hit Biblia, hit Torah, hit 5 books of Moses. Ngan 24 books, 24 books. Dere ito nagbabago. Kahit Ginoo, it pulong it Ginoo, it words of God. Dere nagbabago. Kung dati tuod iton, nga natuod lagi pitinyayakan at Ginoo. Asya iton. So asya na ito, Moshe, yung makaniya nga, in order para baraan nga presensya at Ginoo umupod ngan mag-stay ha mga Israelitas, kailangan nila maghimon mishkan or place of worship. Ngan Moshe gintagaan nirahan 13 nga materyales nga kakailangan nila para paghimuhan mishkan or place of worship. Ngan mga mga panaptunan, mga kuhanim, mga kapadian. Diri mga kapadian at mga katoliko diri tuod. Okay, kuan iton, kapaiton, Church of Idol Worshipper. Kita la number 1 na kang Ginoo ayot mga rebulto kita sa kubit simbahan. Sa problema mga kapadian na Biblia pwede mag-asawa. Ang bubot kapadian nga na gusto nila maging mas kuan pa celibacy, diri nag-aasawa. Yun man nagyakan na ngayon pag-asawa. Kahit Ginoo, okay man Ginoo nga mag-aasawa it mga kuan, it mga kapadian. Pero tiring bubuhat ng pipinang gamit it mga kamadrian, mga sakristan, kung ano-ano. Hypocrisy. Sheton. Ito, dit mga sanglit na hinabo. Kapag tuod iton, itinuod nga Ginoo ni Abraham, Yitzhak, nga ni Jacob. Pagbasa ka mo Torah, 5 books of Moses, asyat ka matuoran. Itya ka nit Ginoo diri nadadaan. Tapos makita niyo New Testament puro contradicting facts. Yakanit iba manggali. Puro mga sayop-sayop, damot sayop. Kung baraan na libro, wala itong dapat sayop. Pero Torah, inyayakan ng Old Testament nera, waray sayop. It New Testament, kita damo-damon sayop. Nga Torah, 70 people ang lumusad dati pa to Egypt. Nga diha New Testament, naging 75. Ang timunahonan ang Ginoo, nagkuan, nangalimot ang 5. Asya yaging dugan ng 5 ang 70. Damon mga sayop. Ang kay Bob Macpila nga nakadtuha kuan, Hebron. Iyan na nangadto na kuan, kapait nga lugar, iba na nga lugar.
era naging liwat nga to New Testament ano naliwat nang ang Ginoo nagsayop na liwat damot mga sayop sang wait ka mo ayaw ka mo iton pagkuan sa ako niyo advice ayo pagbasa ka mo Torah or Tanakh kay Tanakh kun itiya composed of three major set of books at siyahan Torah Tanakh it Tanakh it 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 kwantiya Torah tapos it and Nevi'im the prophets mga writings and mga prophets ngan Ketubim ang mga writings so sheton tapos iyaginyak na ng mga tawo nga balik ka mo ayo balay ngan pagdara ka mohin kun ano to yung mga kinasing-kasing nga mga kasing-kasing na iyo share paghimo ni Mishkan ang mga Israelites nanguli nga malipay hira nga excited hira nga ano ka pa iton i-share it party tero karikuhan para paghimuhan place of worship it Ginoo it nera place of worship nera nga kung diin and divine presence ang Ginoo aadto so asya nadto so ang mga Israelites laglak sira pagdarahan mga materyales na kakailanganon so pagkakinabukasan sige lagi pero pag pinanhatag hatag hasta nga sobra-sobrahan na duro sobra-sobra na kaysa hit kailangan namang materyales para paghimuhan Mishkan sobra-sobra na 13 nga materyales pati pa mga panapton mga kunay kuhanin mo mga kapadian so Moshe nagpadarahin mga mensahero para pagyakanan mga tao nga stop na ayaw na kamo pagdara kaya mga tao anera willingness anera eagerness nga pag-contribute ngan pag-share para paghimuan ng place of worship kung diin ang presensya ng Ginoo adto kun nera malipay randoro sangit sobra-sobra hatagara sa iba pa datan mga tao mga chosen people sangit sobra-sobra na so kung babalik ko na to ng istoryahan para siya kisses sa ang kanan golden cup di ba yung makan hiaron nga dadaan niyo ang mga jewelry yung mga asawa nga babaye ng mga anak na babaye pero ang mga kababayan waray tumugot yan na ang mga kababayan mismo wala ni reghatag ara mga asawa para paghimuhan golden cup ang mga kababayan ira na mismo naghatag ira mga jewelry ngadtong paghimuhan Mishkan asya nan mga baraan nga kababayenan nga ira ginhatag ira mga alahas para hit honor hit Ginoo direla nera mga alasan nera ginhatag patigihapan era mga salamin era mga mirror adto nga mga panahon ang mga salamin diri ano ka pa ito diri made hit kuan ano ka pa ito salamin glass diri made of glass ang mga kuan dati mga salamin dati kuan ano ka pa ito polish nga copper nga kuan na metal so ang mga copper nga mga salamin ang mga kababayenan era gin-donate para paghimuhan kiyor kung diin ang mga kundiin ang mga kuanim ano ka pa ito era gin lilimpyonan era mga kamot ng tiil before hira mag-start an era holy service sa Mishkan
Ini nga mga salamin, grabe ka precious ni parahan mga kuan Israelites women. Ha Egypt, ira ning gagamit nga mga salamin para itira kalugaringon para sa mantyana nakita kat salamin para papausay papagwapo. Nga kung di na siya nagkikip han mga pamilya nga together nga ano ka pa ito siya nagpapausbonghan nasyon. Siya tigam nit mga kababayinan. It mga kalalakinan na in love kung ano tira nakikitaan. Mga kababayinan liwat na in love kung ano tira nababatian. Sanglit an mga salamin dako nga kuan gamit. Nagpapahusay ra para na mga asawa. Para na mga asawa diri nagpipinangita ibang nga mga kababayinan. Titikad mulat era mga anak, titikad ako nera nasyon. Only 13. 3 sila. Danay ang mga kabataan. Danay ang ibang mga kabataan mas wise pa kaysa mga kuan, mga kalagsan. Ngan kung mga batanon mas wise ra, ibig sabihin ito nara tagaan ito narahin gift ang Ginoo. Ngan usahin ni nga mga kabataan nga gifted nga gintagahanin extra wisdom it Ginoo. Ang ngaran niya Bezalel. Bezalel 3 sila niya edad. Kung 3 sila niya edad han time nga ginihimuhan Mishkan and place of worship. Ang Ginoo gimpili si Bezalel para maging in charge ang paghimuhan building han Mishkan. So ini Bezalel gimpili na niya before pa from the time nga himo Adam unsahan nga tawo. Yan ay ang Ginoo Yashem ginhatag niya kan Moshe Rabbeinu, Moshe our teacher, ang mga plano ang paghiman Mishkan ngan mga panaptunan mga kapadian. Ang trabaho ni Bezalel is para kitaon ng pamahalaan is supervise nga ang nasusunod kung paano himuon dapat ang mga buildings sa Mishkan. Kaya ano si Bezalel? Ano daw usa nga dako nga mitzvot. At mitzvot bagayan kuan makuri mo explain bagahayin combination it merits hit paghimuhin pagsunod or paghimuhit commandment it Ginoo. So ano daw kuno usa nga pinakadako nga mitzvot nga mahihimuhit tawo. Ang baton para i-give up itim kinabuhi para hit Ginoo or para paghimuin butang para hit Ginoo bisan pa man itim kinabuhi kabalyo para himuon iton baga martir ba. Bezalel may dani lolo ngayon hingaran Chor. Kung mainumduman naton Chor anak ni Miriam nga gimpatay han mga tawo
kay dumiri man hi chor nga kay karag nira pag gimuhin Ginoo ta kay na diri chor ang anak na lalaki ni Miriam nga bugto ni Aaron nga ni Moshe anaram ikuan hichor asya iton umangkon ito ni Moshe nga ni Aaron pero na gimpatay hiya kay wala hiya sumugot nga maghimuhimo ran mga kuan in mga ginog mga Diyos-Diyosan. So ini chor iya ni apo hibit salel. So asya na ini. So ang nanay ni chor hi Miriam usang kuan midwife Miriam ngan hi Miriam tapos I think hi Miriam tasan iya nanay asya ang mga midwife ang mga panahon nakatupera Egypt mga midwife ra nagpapaanak ang mga kababayenan. So hi Miriam nga nanay ni kuan ni Chor ano ka pa ito iya ginreres kaniya kinabuhi kay dire man niya na sugo ni Paro nga patayon basta nga ni kuan lalaki patayon it kung baby boy kung kababayenan pasag dila nga mabuhit mga kababayenan nga mga bata kay ha kultura hit mga Egyptian it lalakit na susunod so kung it mga kababayenan hit mga Israelites ipapangasawa nila at mga Egyptian nirang mga kalalakinan makukuan intermarriage so makukuan ba so wareton may nabukay ware sumugot hi Miriam pati usa pa nga midwife kasan ginguban nila nga kung ano nila rason kay no nga asya titi kadamungan lagi pini an rason ni Miriam patihan usa niya nanay edad to gihap midwife nasira nga kay pag-aabot nira nga ton han mga kababayenan nga mga nganak han mga bata nagawas na kumbaga ginanak na ang nadiri na nira kailangan nga kumuan pero irla to excuse pero ang tinuod iraging bubuligan di rin iraging papatay ang mga baby boy so ibit salil apo ni Chor ngan great grandson ni Miriam iya kuan ano ka pa iton tatay ni Betsalel ani tatay anak ni Chor liwat anak ni Miriam so great grandson hiya ni Miriam so parahan dakong reward ini nga mga grabe ka brave nga mga mag-upay nga binuhatan brave deeds asya to hi Betsalel asyang ginhimo nga in charge para paghimuhan Mishkan so asya ni nga asya pagtigaman naton nga kung maging idol worshipper kita magpadang kita maging idol worshipper itaton mga sala ibibisitahong giaphat third to fourth generation so aton kapaapuhan at mga sala itira mga punishment may parte hit aton sala kay jealous kadit Ginoo pero asya tigam ni naton pero kung maging maupay kita't Ginoo dili kita maging idol worshipper tumuod kita't Ginoo ni Abraham Isaac ngan Jacob it aton good deeds i-reward thousands generation diri la third to fourth generation thousands generations so thousands generation makaka benefit pa nimo good deeds sugad ka-kindit Ginoo mao pa hindurot Ginoo baga bisan naton diri deserve Ginoo pa kita't Ginoo sugad ka upay Ginoo
So Ibitsalel may niya assistant. May niya assistant. Ang ngaran na niya assistant hi Uhaliab. Tikang han tribe or shebit ni Dan. Dan, asya tuan usa nga mga anak ni Jacob. Di ba kay 12 tribes man. Hidan usa nga mga tribe. Inihi Ohaliab tikang niya tribe ni Dan. Yan na hidan usahit mga list nga kuan o list owner dahan mga Shiba team or ang 12 tribes. Kung mga very good kumbaga niya pamilya, very good owner, very good sikat. Kay ano ka pa ito hidan, diri partihan kuanan tribehan royalty. Sugadhan kan kuan. Sugadhan kan ano ka pa ito Yehuda. Nga kanan kuan kingship or the tribe of Levi, which is priesthood. So hidan aniya nanay Bilha. Ibilha usa nga mga maid servant ni Raquel. I think Raquel, yeah. Bilha, Zipporah and what I'm not sure. Direk sigurado pero Ibilha usa nga maid servant. It's either ni Raquel or ni Leah. Yan na ano ka pa ito, dati nga panahon, okay, concubines. Ano ka pa ito, kumbaga, may the legal wife, tas may mga concubines. Inihibil ha, midwife siniya, midwives. Diri nga, midwife, nga parag pag anak, kuha nira. Ano ka pa ito? Ano to? I'm sorry. Inibil ha, diri niya main wives, kundi concubines. Baga, maid servant yan ni it's either na Raquel or ni Leah. Yan na. So, ang mga Danites, ano to, mas maluyay hara kaysa ibang mga Shibatim. Yan na, ang Ginoo, Yeshem, karuyag, maghatag-aton, dakong importante nga leksyon, iya gin-appoint ang usa nga tawo, tikang han tribe ni Dan, para paghimuan Mishkan, kaupodhan tawo nga tikang han tribe ni Yehuda. Karuyag ipasabot Ginoo ang mga Israelites nga hamatahit Ginoo na tanan nga tribes are equally important. Shabbat. Kung bahin ka mo na kung kaya nung nagkamay adahin mga concubines dati. Kay anahin na bukas si dati, hindi Hileya, nanganak Hileya. Tapos si Raquel, wari pa mga kaanak. So, para magkamay adayan anak, may naman niya mga servant, maid servants. So, iyaging paasawa niya mga maid servant. O, nagkaanak iya, nga da iya mga maid servant. Tas, Leia gyap kasi ako nga pwede nga so maid servant gyap ni Leia siya gyap yung buhat tas si Leia nagimada nagap anak nga di ka nga hi kuan hi Joseph ngan hi Benjamin. Itong problema kay may dito ano ka pa consent dito pares siya nga
kabit-kabit nga diri maaramit asawa. So diton dating ipapayagan pa pag-asawa it more than one. Pero since nga naglaon usa na let kuan, pero kitat mga Muslim upat it maximum. Dari ko ito ng opinion Ginoo. Shabbat. Great Assembly han Himoshi iya gin-announce an paghimuhan kuan building han Mishkan. Ani iya ginsyahan nga ginyakan about han Shabbat. Iya ginyakan mga tawo nga pagkipit Shabbat mas labaw nga importante kaysa paghimo han building han Mishkan. So diya karog ipasabot nga bisan kita maghihiwang place of worship para it Ginoo, it Shabbat it mas labaw nga importante. So bisan pa kuan kung Shabbat yan na ihuhunong natin pag itat mga trabaho yan na paghimot kuan hit Mishkan. So mas labaw nga importante it Shabbat kaysa it paghimo hit Mishkan. So no fire. Moshe yaginyak ang mga Israelites nga dira ra pwede maghimo kalayo para pagluto ngan pagbake hit adlaw hit Shabbat. Pero pwede ra magluto ha mga Jewish holidays except hit adlaw hit Yom Kippur or Day of Repentance or most sacred day hit kuan most sacred holiday or high holiday hit Israelites. Mga volunteers. So ang mga Israelites diri la ginhatag neran ang partihan era mga karikuhan para paghimuan para paghimuan Mishkan pati gihapan era mga patigihapan mga kalalakinan kababayenan nag-volunteer para gamiton ang era mga skills ang era mga kuan kakayahan era mga kapas kung ano man nga mga linya trabaho para paghimuhan mga kakailangan na bagay. May da mga tawo nga nagtatrabaho para paghimuin pagporma ang mga gold and silver, mga goldsmith, silversmith. May dalawat mga karpentero nga naghihimon mga beams. May dalawat mga kababayan nga nagtatahi, nagtatahian mga kurtinahan para Mishkan. Pati ang mga special nga panaptunan mga kapadian. Iya siyem gintagaan ang natanan hin special na aram nga kapas para paghimo han maupay ngan mahusay nga Mishkan. Example, ang Ginoo gintagaan mga kabayan hin special nga aram para papaw ni Rama mawiwib an buhok han kambing para buhok ang kambing habang buhi pa iton hiya may kuwang gudan ko pa talaga special talent. So first things first, asya ni an order pagkakasunod-sunod paano niya ginhimo ang mga items para paghimuhan Mishkan. Ang syahan ang kerashim asya niyan mga beams, mga biga kundiin asya talaga gamiton
para paghimuan pader or wall sa Mishkan building. Yereot. Ang yereot naman, asyalutin niyan mga coverings para himuon nga atok han Mishkan. Ang paroket, asyalutin ni ang kurtina nga nakahang haatubangan han Kodesh HaKodeshim or Holy of Holies. Wari nga to pwede sa mga Kodesh HaKodeshim malibanit Kohen Gadol or High Priest nga nakakausala during Yom Kippur. So ganito ka holy ito nga Holy of Holies nga room. Aaron. Ang Aaron na siya niyan kuan. Ano ka pa ito table. Dire. I mean to say an Aaron na siya ini an Ark of the Covenant. Kung diin aadto an lokot ang duha nga tablets nakatago. Kasunod kaporet an cover han Ark of the Covenant and may mga kerubim, ang duha nga kerubim na nakadto. Akuan asala ito nga time nga gipayagan ng Ginoo paghimuhin something like rebulto in anghel na duduha. Maliban nito waray na. Hindi rito nabot nga para sambahon. Para iton parang parang protection. Yung Ginoo nagbubuot. Di ba na kung ano rason pero Ginoo nagbubuot. Bagaharain mga figurine nga dakong cover hit Ark of the Covenant nga iterang mga wings i-spread nga gintatouch it wings ito sa nga angel kumbaga itera wings nagkukuan so sumpayay tapos nakakita eragin kukuanan kumbaga eragin protektahan it Ark of the Covenant. Shulkan asya ni ang table asya ni ang bread table hindi na ato ang lekim hapanim. Pagkasunod, menorah, ang lamparilla, nga 7 lamp, nga na siga habugos nga gabi. Ang misbah kazahav, ang golden altar, asya ni kung diin, ang mga kapadian, nagbubunhan mga ketoret, or ang mga incense, twice a day. Again and again. Damo nga mga mga verses para siya nagdi-discuss about han construction ng Mishkan ngan pati ang mga items sa kubini ngan open ini nga mga verses seem to repeat that we were taught in Parashat Teruma. So asya ni gingukuan na karag ipasabot aton tutuong kita kung gaano ka precious ang Mishkan, place of worship para hit Ginoo. So asya iton. So tutublay tato niyan na para siya bayakel dayawon ng Ginoo ni Abraham, Yitzhak, nga Jacob. Amen be amen.